hard, so try your best. Mikey, you first. You must. Mikey, you have to go first. You and me. Oqartoqartarpoq oqaatsit nungiartornerannut ersiutit siullersaraat meeqqat pinnguarnerminni atorunnaaraatigit. Silarsuarmi oqaatsit assigiinngitsut 26-iupput, taakkua 90 procentii atorunnaariartorput, ukiuniluunniit tulliuttuni 100-ni nuukkiartussallutik. The owners and the insurance company have yet to determine the total cost. Nunap inoqqaavisa oqaasii assigiinngitsut 60-it missaanniittut Canadami pigineqarput. Tamarmilli pigiinnarnissaat ernumanarpoq. Issittormiutut isikkoqarpugut atisalersortarlutalu. Oqalukkaangattali allami oqaasii atortarpaat. Inuttitut paasineq ajorpunga allassinnaanangalu, tamanna uannut ilungersunaqaaq. Canadap inoqqaavisa amerlanersaat inuttitut oqalupput. Taamaattoq allaami nunagumi innuttaasut 85 procentiisa inoqqaajuffianni oqaatsitik atorunnaariartuinnarpaat. Misissuitsinerit kingulliit takutippaat nunagumi innuttaasut 40 procentii inuttitut oqalussinnaanngitsut. Look, three banshees going at it. Paul Alanga 19-inik ukiulik inuttitut oqalukkunnaarsimasoq ilagaat. Nunagut qimassimanngisaannarpaa. Me. Me too. Naak aanamini perorsimagaluarluni tuluttuinnaavik oqaluppoq. Uffa aanaa inuttituinnaq oqaluttoq. Uannut sapernartorujussuuvoq aanama oqalukkaanga akisinnaaneq ajorpara. Paasinnaannginnakku. To respond with my godmother when she's speaking to me. Qanormi paaseqatigiittarpisi? Paaseqatigiinniartaqaagut ussersorluta. Soorlu qungujunnikkut inuttitullu oqaasialunnguanik. In some Inuktitut words. Ilinniaginnarami taanna. Atuarnera pisuuvoq, tuluttuinnaq atuartitaanera pisuusoraara. Atuarfimmi inuttituarnermik ilinniartitsillutik aallartittaraluarput. Ilisimasaqarpallaannginnamilli soqutigivallaarunanngilaa. Where were you born? In Montreal. Paulip aanamisulli atuarfiup inuttitut ilinniartinngimmani assuaraa. Paulip isumakuluutigaa oqalussinnaajunnaariaannaanini. 7. klassimi atuartut atuartullu annerit amerlanersaasa oqaatsitik annaagaluttuinnarpaat inuttitut oqaasilimmik ilinniartoqannginnamik uggornaqaarlu. Inuktitut teacher. And I feel bad for them too. I think right now it's a Oqaatsitta piginnarnissaasa sorsuutiginiarneranni isumaqarpunga atuarfiit inuttitut ilinniartitsiniartuusaarnerisa illuatungilernissaat piffissanngortoq. Pretending to teach Inuktitut. Tius Kusugaq kattuffimmi inuit Canadamiittut tamaasa sinnerlugit oqaaseqartartuusumi siuttaasuuvoq. Oqarpoq atuarfinni ilinniartitsisut inuttitut oqaasillit naammaqajanngitsut aammalu inuttitut ilinniutinik pitsaasunik amigaateqaqaluni. Angajoqqaalli aamma assuarai. Kinaluunniit ima oqartoq akuerisinnaanngilara, atuarfimmi inuttitut ilinniuteqanngimmat inuttitut oqalussinnaanngitsut. Taama oqartut imminnut salloqittarput. Inuttitut oqalussinnaasariaqarput angerlarsimaffinni inuttitut oqalunnissaa aamma salliutinneqaqqittariaqaraluarpoq. Inuttitukisoq. Taqalikitaq. Nunagummi angajoqqaat aalajangersinnaavaat atuartuutsik inuttitut atuartissinnaallugu 4. klassili taamaallaat angullugu. Atuarfiilli ilaanni klassit annerit inuttitut atuartinneqarsinnaasarput. Amerlanernili inuttitut ilinniartitsisunik amigaateqartoqaqimmat tamanna piviusunngorsinnaasanngilaq. Taamaammat tuluttut atuartitaanerusarput. Atuartut 4. klassi angullugu inuttitut ilinniartinneqartarput. Annerusumilli tuluttoortarmata inuttitut ilinniartitsineq pingaaruteqarpallaarneq ajorpoq. Mikigallartillugit pinnguarnerisigut soorlu qalipaatit qanoq ittuunerinik nassuiaassinikkut erinarsornikkullu ilinniartinneqarsinnaasarput. Eqqarsaatigisarigaana immaqa inutsitoorneq pingaaruteqarpallaannginnerarlugu ersersittaripput. Meeqqat iliuutsit paasisarpaat oqaluttuunneqanngikkaluarlutik. Can interpret actions. They don't have to necessarily be told. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Taanna isuma angajoqqaanut aamma apuuttarunarpoq. Klassimi uani atuartut 23-upput, taakkunannga 20 inoqqaavillutik. Klassimi inuttitut atuartoqarsinnaagaluarpoq, angajoqqaavisali tuluttoortikkusunnerusarpaat. Wednesday, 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 all day long. Tusakkakka naapertorlugit ajornartorsiut alliartuinnarpoq, allaallu qangatut iinnarlutik. Tassami tuluit oqaasii oqaatsimik aappaattut qinersinnaasarpaat franskisulluunniit. Klassimilu 23-nik atuartulimmi 13-it franskit oqaasii oqaatsimik aappaattut atorpaat. Nunavummiulli ilaasaluunniit inutsitoorneq oqaatsimik aappaattut qineraluaraangassuulluunniit. So even some of the Inuit are not, they're not choosing Inuktitut as their second language in school. Angajoqqaat eqqarsartannguatsiartarput meerartik tuluttut oqallorippat siunissarissaarnerussasoq. So you could say we Misissuinerillu takutippaat inunnguutsiminnik oqaasillit piniarfinni angusaqarluarnerusartut tamannalu tapersersornersorinarpoq. Try that. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartitsisut allallu ilinniarluarsimasut oqaatigisarpaat meeqqat oqaatsit marluk atortillugit ilikkangaatsugusut. Naluarput tamanna qanoq aaqqiivigineqarsinnaassasoq. Naalakkersuisugut ukiuni tulliuttuni 20-nut pilersaaruteqarput tunaartaqarlutik ilinniartitaanerit marluinnik oqaaseqarluni pissasut. Siunnerfiat ajunngikkaluaqaaq. Ukiulli 20-t sivisuallaaqaat. Maannakkummi tamanna meeqqanut sunniuteqarnavianngilaq. Nunavummi kulturimut oqaatsinullu naalakkersuisup nassuerutigaa Nunavummi naalakkersuisut ajornartorsiut taanna ukiut pingasut matuma siornatigut eqqumaffiginerusimasariaqassagaluaraat. It's just that we were too busy setting up the regular government operations. Arlaannaataluunniit kukkussutigigunanngilaa. Kisianni una naalakkersuisup kulturimut, oqaatsinut, utoqqarnut inuusuttunullu tunngasunik ilungersuutiginninniarsimanerat peqqutaaginnartoq. Culture and language. Inuit siuttuisa nunavut pilersinniarlugu ukiuni kingullerni 30-angianni ilungersorsimapput. Nunaqavissut kulturiat pingaartitaallu tunngavigalugit inuunissaq piviusunngortinniarlugu. Tassanilu inutsitoorneq sulinermi oqaaserineqassallutik. Kisianni kulturimut oqaatsinullu aningaasaliissutit 9 million dollarsiusut aningaasaliissutineqartartunit allanik ikinnerpaapput. Nunavummi oqaatsit pillugit ataatsimiititaliaq oqarpoq naalakkersuisut amerlanerusunik aningaasaliisariaqartoq. Oqaatsigut uku nunavimmiut oqaasii tassa inuttitut. Nunavimmi innuttaasut 85 procentii nunaqavissuupput. Ilimanarporlu 65-70 procentii inuttitut oqalummata. Atuarfinni klassini tamani inutsitoortarnissaq piumasarineqartariaqarpoq. Ingammik naalakkersuisutta angunialersimappassuk inuttitut sulinermi oqaasiussasut. Annerusumik iliuuseqassallusi oqarpusi. Kisianni sumik aningaasanik amerlanerusunik pissarsissavisi? Isumaqarpunga qaammarsaanermut aningaasaliissutit atorluarsinnaallutigit, soorlu allagartarsuilersuinikkut. Tamakkununngalu aningaasaliisimavugut. Innuttaasut inuttitut oqalunneruleqqullugit kaammattuivugut. Taamaaliornermimi aningaasarpassuit atorneqartariaqanngillat. Necessarily don't take a lot of money. Tiak Anavak piumasaqarpoq naggueqatitta atuartui 12. klasse angullugu inuttitut sapinngisamik piaarnerpaamik atuartinneqartalernissaat. Nunavummili Inatsisartut ukiuni tulliuttunut marlunnut aningaasaliissuteqarnerminnut inuttitut ilinniutit ineriartorteqqinnissaannut ilinniartitsisussannullu ilanngussaqarsimanngillat. Tassaagorlu ilinniartitsisut suli annerusumik inuttitut ilinniartitsiniarnerminni akornutaasa annersaat. And we always have to Ilinniutissat nammineerluta sulioriartarpagut. Aamma ilinniutinilluunniit tuluttuuniit allanilluunniit pissarsigaangatta taakku nutsertarpagut. Inuttitut ilinniutit assigisaallu ikittuararsuupput. Nunaqavissunit 38 procentiinnaat inuttitut atuarsinnaanerarput. Tamanna pissuteqarpoq inuit Canadami qangarsuaaniilli oqaaseqaraluarlutik maannamut suli aalaakkaasumik allattaaseqannginnamik. Allattaasitoqaat ajoqersuiartortut assigiinngitsut Canadap issittuanut ukiut 100 qaangiuttut tikipput. Taanna atulersippaat. So when the churches came over and realized that they have to Nammineerluta allattaaseqalertissimanngilagut ajoqersuiartortut tikikkami Biibili nunaqavissunut nassuiassutigineqarlugu allattaasut pilersippaat ineriartortillugulu. Imaanngikkaluarpoq allattaasut inunnut naleqquttoq. Ajoqersuiartortut allattaasut syllabiski assersuutigalugu Cree indianernut ilinniartitsissutigaat, indianernullu ajunngippat aamma allanut ajornavianngilaq, taava inunnut taanna ilinniutigilerpaat. Inuttitut allattaatit assigiinngilluinnartut marluk ullumikkut atorneqarput. Syllabisk nunaqavissuni amerlanernit atorneqarluni. Tamavimmilli atunngilaat. Aappaalu tassaalluni tuluit allattaasiannik tunngaveqartoq aamma Canadap ilaani Issittullu sinnerani atorneqartoq. Pusukkap upperaa inuttitut kimittuumik allattaaseqalerpat oqaatsit piginnarnissaannut aqqutissaassasoq. Tassalu allattaatsimik tamanit atorneqartussamik aalajangiussinissaq. Tamaani inuit allattaatsiminnut pingaartitseqaat allanngortitiumanatillu. Isummamut tassunga akerliunersaallutik utoqqaat taakkulu inuiaqatigiinni ataqqineqarnerpaapput. Taamali pingasuluannguanik. Tamanna politikeritut oqaluuserissallugu mianernartuuvoq. Oqaatsinilli allattaatsimilli soqutigisartuulluni malunnarpoq utoqqaat oqaatsitsinnik allattaatsinnillu misigissuseqarnerisa uppernarsiikkaat matumani taakku susinnaanatigit ileqqutoqqanillu attatsiinnarusuttut. Pisariaqarpoq ilinniutit nutarterneqarnissaat inuusuttullu allattaatsimik aalajangersimasumik ilinniartitaqarnissaat allassinnaalernissaat qularnaarneqassalluni taamaaliinnarsinnaanngilagulli. So that there is certain ways of spelling words and that it's not a free-for-all of how you spell things, you know. Ikerli ikaariaannaavarput Kalaallit Nunaannut takusarlugu allattaatsimik nutarsaaneq qanoq kinguneqarsimanersoq. Kalaallit Nunaat 55.000-inik inoqarpoq. Nunaqavissortai 80 procentiullutik. Oqaatsitigut kulturikkullu taakkulu ataatsimoorussuseqarluarpugut. Taamaattoq Canadamit assigiinngissuseqartorujussuupput oqaatsitik ineriartortittuaramikkit. Uunga naatsiiat. Kæmmeili assaammat. Suna? Jon Hansen, 15-inik ukioqartoq, danskisut tuluttullu atuarsinnaallunilu allassinnaavoq. Oqaasiisalu pingaarnersaraat kalaallit oqaasii. Nunagisami inuit oqaasiinik oqalussinnaannginneq tusarnaartarluinnangajaavoq. If you didn't speak Greenlandic here, Kalaallisut oqalunngikkaluaruit inuusuttoqativit qanoq allat pissagaluarpaatsit? Oqassagaluarput kalaaliunnginnama allamut angerlaqqullunga assigisaannulluunniit. Where you come from, yeah, like this. Taava isumaqarsimavunga aamma joorut pigissagaa taanna kalaallisut oqalussinnaaneq. Pisariaqarmat aamma kinaassutsiminik kinaassuserimmagu ila, kinaassuseqanngitsutut inuussanngimmat Kalaallit Nunaanni. Naatsiialissavit? Suli. Naamik. Ilaqutai allarpassuartulli inuupput. Inuiaat kalaallit muteernimik inooriaaseqaraluartut. Taamaattoq kalaalimerngit suli aamma nerisaraat. Soorlu uani puisi neritortut. Kalaallisut siuasunittut oqalunnguartik. Soorlu tungusunninnerat kunnangai. Taava una peeriarukku ila. Taava ugguuna. No. Uanga taama ilitsersuutittarnera. If you don't take compromise. Sumiiffinni oqaatsit atorneqartut piumasaarsuutigineqalerpata aalajangiisoqarlunilu. Taava kingusinnaarissaagut. Time will pass and Taava suut tamarmik pisunut maninnguutiinnalissapput. Taamaalippallu oqaatsitit annaassavatit. You end up losing your language. Michael efterfesterusunnginnami angerlarusuttoq Laali qaammatit marluk. Aqqaluk Lynge qangali politikeritut ilisimaneqarpoq. Panii kulturiminik oqaatsiminillu avatangiiseqarluni peroriartorpoq. Lynge oqaluttuarpoq kalaallit Canadamiut ullumikkut atugaattulli ukiut 20-t matuma siorna atugaqarsimasut. ICC-p 1977-imi pilersinneqarneranut tunngaviuvoq, taamani suna tamaat annaaleraluaratsigu ilungersortariaqalerluta. Kalaallit Nunaannilu taamaaliorpugut. Torlersortarunnaareersimavugut, qilaatersortarunnaareersimalluta, qajaarutigilluinnarlutalu. Tamakkuuppullu sorsuutigisagut taamanikkut 1970-ikkunni inuusuttuutilluta. Maannakkut qilaatersortartoqaqqilerpugut, qajartortartoqarluni, oqaatsigullu ineriartorlutik, nutaamillu atuakkieriaaseqarluta, atuakkiortut nutaat pinngoralerput, atuakkiaallu ukiut 10 ilami tallimalluunniit matuma siornarnit soqutiginarnerujussuullutik. This year we are Atuakkamik nutaamik neqitertitsivugut H.C. Andersenip atuakkiarisimasaa 1969-imi allattaatitoqqamut allassimasoq, allattaatsimut allassimasumik saqqummersillugu maannakkut suliaraarput. In Greenlandic this year. Atuakkiorfik Kalaallit Atuakkiaannik 1956-imili saqqummersitalerpoq. Atuakkat 35 ukiumut saqqummersinneqartarput. Taakkununnga ilaallutik ilinniutit, romanit, meeqqanut atuakkiat kiisalu kalaallit aamma oqaluttuatoqaat. Danskit naalakkersuisuisa oqaatsigut atuakkiortarnerpullu 1950-ikkunni 60-ikkunnilu apeqquserpaat. Taama pisoqarnerata kingorna kalaallit oqaatsiminnik pingaartitseqqilerput. Danskit naalakkersuisui oqarput, sooq kalaallisut oqaatsit sussakkiginnanngilisigit ineriartussagassi, tassami siuariartussagussi inuiaat allat oqaasii pingaartittariaqarpasi, tassalu qallunaat oqaasii. Taama oqarneq kalaallit uumitsaatigeqaat. Greenland was colonized. Kalaallit Nunaat Canadap issittortaata nunasaatinngorneranit ukiunik 300-nik siulliulluni nunasiaataalerpoq. Literary history. Kalaallit Nunaanni aviisi siullerpaaq 1861-imi saqqummersinneqarpoq. Ukiullu 100 qaangiummata maani najugallit 98 procentiisa namminneerlutik oqaatsitik atuarsinnaallugillu allassinnaavaat. Kalaallit allattaasitoqaat ajoqersuiartortunit lutherikkuusunit 1800-kkut aallartinneranni ineriartortinneqarpoq. Ajoqersuisut kalaallit meerartaannut aamma qallunaatut inerniartitsipput namminnerlu oqaatsiminnik allassinnaalernissaat atualersinnaanissaallu aamma inerniartitsigaat. Akerlianik Canadami nunaqavissut kujataanut atuarfinnut aallartinneqartarput oqaatsiminnik atuinissaat tamaani inerteqqutaasarluni. What they did was to adapt to the Ajoqersuiartortut oqaatsitsinnik kulturitsinnillu pigivartitsipput, oqaatsitsinnillu inerisaaqataallutik. Ajoqersuiartortut illuanik tarningerpaatigut aammali oqaatsigut pigitiinnarlugit. Isumaqarpungalu tamanna pingaartuusoq. Also kept the language. So I think that's an important thing. Ukununnga inuusuttunut nalinginnaavoq oqaatsiminnik oqalussallutik. Oqaatsiminnimmi avatangerneqarput. Nutaarniarfiit kalaallit nipilersugaannik immikkoortortaqarput. Oqaasii tusagassiuutini atugaapput niuertarfinni, pinnguartarfinni, naalakkersuinermilu aamma oqaasiullutik. Namminersornerusut 1979-imi atuutilernerminni suliaasa siulliit ilagaat Ilinniartitaanermut inatsit oqarput. Ilinniartitsinermi oqaatsit qallunaajusut kalaallisuunngortinneqassasut. Nuiaqarpoq ersinngiinnartunut qiviariarsiuk sila. Kalaallit meerartaasa alfabeti kisiat ilinniartariaqarpaat. Naqinnerit taakku kalaallisut qallunaatut tuluttullu atorneqartarput. Aamma nunami pisortatigoortumik oqaatsit ilinniartarpaat tassaasut kitaamiusugut. Soorlu Canadami taamaattoq. Tamaani aamma sumiorpaluuterpassuaqarpoq. Kalaallit Nunaannili tamat atugassaannik oqaaseqarpoq sulinermi oqaasineqartussanik. It's important for ourselves as Uatsinnut ataasiakkaanut tamanut aammalumi ataqqinassutsitsinnut pingaartuuvoq. Aqqalu Lynge oqarpoq Naalakkersuisut oqaatsinik tapersersuigaarnerat inuiaqatigiinnut sutigut tamatigut iluaqutaasoq. Kalaallisut ima oqassalluni pingaartuusoraara oqaatsigut annarusunngilagut. Tassa kulturitta sinnitua. Taamannak isumaqaraanni taava pingaartitatta sinneri malinnaassapput. Taamannak eqqarsartariaqarpugut. Pereersunut uteqqittoqarsinnaanngilaq. Periaatsit nutaat Canadami inuit inuunerannut sorlanereersimapput. Kisiannili imaanngilaq kulturit oqaatsillu alaannassanngitit. Ippit Brandy. Ippit Brandy. Tiguvagit nuliarigakkit. Tiguvagit nuliarigakkit. Ullumi tamatumunnga. Juusk Kusukkap neriuutigaa naggueqatitta nunarput ilinniarfigisinnaassagaat. It is not that Canada is behind Greenland. Imaanngilaq Kalaallit Nunaat sivarsimanerusoq. Oqaluttuarisaanikkummi assigiinngissuteqarpugut. Ima paasineqassanngilaq kalaallit angusarisimasaannut singasugut. Aqqutigisimasaanni pitsaanerit tigooqqarlugit uagullu Canadami pisinnaasatsinnut akuliullugit. We can in Canada. Nunavummilu inuit ikittuaraapput allattaatsimik nutaamik Kalaallit Nunaanni atorneqartutut ittumik allattaaseqalernissamik maannamut aallussisut. Tamatumunnga ilaavoq oqaatsit piujuaannarnissaanik akisussaasuulluni naalakkersuisoq. There is a need Isumaqarpunga nunavut tamakkerlugu atorneqartussanik allattaasiliornissaq pisariaqanngitsoq. Tamatta immikkoorluta kinaassuseqarpugut sumiorpaluuteqarnitsigut. Kissaatigilluinnarparalu pissutsillu imaalersikkusunnagit Baker Lakemiunut oqassasugut Aavilimmiutut oqalulissasut imaluunniit allamiutut inuttitut oqaatsit siuarsarniarlugit. Isumaqarpunga inuttitut inuiaat oqaasiisut siuarsarsinnaagigut sumiorpaluuterpassuit pigigaluarlugit oqaatsit ataatsit marluinnik allattaatillit. Isumaqarpunga ajornavianngitsoq assigiimmik allattaaseqanngikkaluarluta oqaaseqanngikkaluarlutaluunniit. I don't think it would be very hard to move forward, even if we don't necessarily have a uniform writing system or uniform language. Taamannak misigissuseqarneq qinersisartunit nuannarineqassagaluarluni immaqa piviusunngortikkuminaassaaq, ingammik naalakkersuisut aalajangersimappata inuttitut ilinniartitaanermi oqaasiliulissasut. Ilinniutissat ineriartortinneqarnissaannut pikkorinnerulernavianngilagut kikkut tamarmik ineriartorteqataalissappata. Sumiorpaluutsit tamaasa aamma ilinniutissaqartinneqassappata tamanna akisoorujussuanngortussaassaaq. Aningaassaartinneqanngillat, pikkorisunullu sumiorpaluutit tunngavigalugit allattaatip inuutigineqarnissaanut toqqorsunik aaqqissuisunnaasunik aamma peqarata. Ukiut tulliuttut 20-nut aaqqissuutissarsiortariaqarpugut. Inuutitoornissaq neriuuteqarfigivallaanngilara, tupaallaatigerujussuussavarali pilersaarusiortoqanngippat. Eqqarsaatiginikkutsigulu qanoq ililluta oqaatsitta allattaatsitalu assigiiaarnissaat. Assigiinnarpaa oqaraanni tuluttut franskisullu inniaqisa, tassa aqutsissatta pitsaanersaat, nalunngilarpummi taakku tammassanngitsut. Oqaasii ilumuussappata inuusuttut suli amerlanerit Pauli alanngaattut pissapput. 19-inik ukioqalereerluni inuttitut ilikkarnissaa ilimanaarunnaareerpoq, aanani qaqugumulluunniit oqaloqatigilersinnaanavianngilaa, oqaluttuaanillu paasinninnaviarani. Paulimullu tamanna annaasarujussuussaaq. People might say, Inuit ilaat oqassagaluarpata inuttitut pingaaruteqanngillat, soormi taakku atorunnaaginnarpata, tamanna qanoq illit isumaqarfigissagaluarpiuk? Inuit uanga taama isigineq ajorpakka. Inuttitut inuusaasaqarput, ileqqutoqaavoq, inuuneruvoq, illillu annaanaveersaartariaqarpat. Qangorsuarmut piusussaavoq. You don't have to lose it. It's supposed to be there forever.